Mwina mulindi mawaku khosi sinafuse kumwe mngana kunde mtayankula. Koma nditi kwana kwinako. Let's watch the video. Let's watch the video. Just a minute. Yeah. Mamona nzimayi uyu sakufunika kukhala Inspector General wa police. Nzimayi woipa, nzimayi wakuba, nzimayi wopanda nzeru. Palibe chinthu cha nzeru chimene wapanga since kutenga position imene other than kumangopanga defend Chakwera. Now amayi ino ndikuze position yanu amene amakulipirani malipiro anu ndi amalawi amene mukuwamanga. Ngati simudziwa zimene zezo you are breaching the rules of engagement. You are in violation of law enforcement laws. Inoyo mayi ino mudzamangidwaso kutsogolo because description ya ntchito yanu is to make sure that the Malawi police force reforms. Koma zimene zikuchitika mwayamba kutenga ma phone calls kuti takammangani kaliati, takammangani kalindo, takammangani wakuti. What law are you following? Anthu amene mukwamangawa ndi anthu amene akuyimirira chilungamo, representing amalawi amene amalipira misonkho ndi kumalipira malipiro anu. Koma inuyo muwapanga abuse anthu amene amakulipirira niyo malipiro anu ndi kumateteza mbava za ndale. Zimenezozo ndi zinthu zimene ife timafuna tizithetse ku Malawi. Tikufuna anthu ma Inspector General Police azikhala progressive, anthu amene akuthandiza human rights, kuteteza amalawi, kupititsa patsogolo moyo wa amalawi wokuti azitha kuyankhula za khosi kwawo osamangidwa. Mumanga anthu mpaka naliti. Ndi chifukwa chake mukupanga zimenezi. Kuteteza munthu wakuba, munapanga akukugwiritsani ntchito kuti muzipanga suppress information, mukumanga anthu amene akufuna kuyankhula zinthu zokuti amalawi akufuna kudziwa. Amayi inuyo mukuteteza anthu amene anamupha vice president wanu Chilima, achina Chakwera anamupha Chilima. They killed him. Simunapange ko investigation ina iliyonse yooneka olo kufusa mafuso kuti ifeyo monga a law enforcement a police tipangepo chani pamenepo. Ayi, because mumachita mantha position yanuyo amakupanga na point ndi president o anthu akuchipani. Ndenuyo simukupanga represent amalawi ayi, mukupanga represent Chimwendo Banda, Nase Tembo, Chakwera ndi gulu la mbanda limene likupha anthu, kumanga anthu, kupanga kuopseza Malawi, gulu limene likuba pano kulibe kuli mafio accuse. Chifukwa chokuti amalawi akukanika kuyankhula ndi amalawi akungoenda ngati nkhosa nkumapita somaka kugona mu filling station. Chifukwa yotaka yankhula inuyo ntchito yanu ndikuwamanga amalawi aja kupanda nzeru maiwe. You need to stop that. Because tikuchotsa athu netika kuchotsa tidzakupanga label munthu woti you are against development. Trust me, Chakwera sakuyimaso kutenga dziko sakulitenganso. Gulu lonse la MCP likuoneka panopa kuti likufuntha tidzalimanga ndifeyo, including you. Osamapanga zinthu zobwezeretsa dziko lanu lomwe mbuyo. Dziko lanu malo moti mulitukule. Iwe position imene yonzimayi ngati weyo umafuniko zinyadira. Koma kupanga so zinthu zoti wabwezeretsa malawi zako mbuyo, wapondereza malawi zoona. Mayi ase a woman. Umadziwa zoti nzimayi ndamene amatukula dziko. Iwe ulibwezeretsa dziko lijapa kumbuyo. Munthu wako kuyenda yolamu. No. You are mind yako sili bwinotu. How can you monga nzimayi? Uone zimene amapanga nzimayi ngati ina Habiba Osman uzafusi azimayi amene ajati advancing the law. Iwe you are ubwezeretsa dziko mbuyo. How does it work? Kuti iwe usipezeka kuti ndamene ukuononga dziko. Chimene kumangira kali ati mesa iwe monga nzimayi. You are supposed to stand toe to toe, shoulder to shoulder with a fellow woman
ukamanga kaliati kumusiya 1 week kundende popanda timilandu. Yolam or Mrs. Yolam, you are a sad creation. You are a problem. Ayina kwachemeratu akapanga appoint muntu kukhala inspector general amafuna kuti iweyo uzipanga commit ma crimes awo, mapanga cover up, osawapanga investigate, ndizimene kupanga. Koma anthu amene anakuika pa position imene amene amakulipira ndamalawi amene okwamangawo. Malawi wa polisi samadziwa kuti ntchito yawo ndi chani. Inuyo mukamanga muntu munapangira kuti ma rights ake, kuti you have a right to be silent, you have a right to an attorney, you have a right to be this, whatever you say will be used against you in a court of law. Munamupangira ko recite zimenezo. Do you even know what that means? It means kuti inuyo ngati muntu wa police, you are enforcing the law, but you are not the courts. Muntu mukamamanga muzimuziratu pompo kuti mlandu wako ndi uwu, osati kumanga kaye investigation later. You are committing a crime. Ndizimene mukupanga mai. Simuidziwa law koma anakupatsa udindo wokuti muzipanga enforce the law. Does that make sense? Samalani, because dziko la sintha. Kumene kukupita, it's ana amene adzavutike. Because ana masiku ano, they have data, they have internet, they have everything. Asintha dziko lija koma ana adzavutika. Tapanga ni dziko. As a woman, you are supposed to build a nation. Tapanga ni reform police force. Mukupanga chani other than nomango mangano. Ndukumakwera magani mora mphamvu, kumavala zinyota. Nyota za tourists titakutotola. Trust me on that. Izi ni nyota za FAO titakutotola nyota zimene zizi. You have no power. You are a puppet. As a woman, you are an embarrassment to the women folk. A proper embarrassment. I feel sorry for you. Kumanga kaliati zimayinza mulandu wako akakuimbira phone muntu wandale kwanena kuti you have a job description. You are within the constitution of Malawi to say no. Sindu kuamanga maya amenewa. Ala kwa chani, ndipatseni mulandu. You are supposed to say that. Chakwera sanga kuchose ntchito tu. Parliament inakupanga jani. Endorse. You are our representative. Command it. Suma banga understand, because I don't know kaku police college kujasima punzitsana the law, because what you are doing is retrogressive to the Malawian people. You are not helping. The country cannot go forward. We cannot progress if people like you are holding those positions. Think about it.